Allahumma shalli wa sallim wa barik ala nabiyyina Muhammad. Salam dan salawat di junjunganta Nabita Rasulillah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan salam salawatta ri Nabita a'jariji oloang nakimassing anggappa bokong membara' syafaat, akkulle mempo ri empoang mati'nea nikana suruga. Amin ya rabbal alamin. Jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, saya biasa disebut Uas Lawang. Jadi, kalau ketemuki, ndak usah lengkap dulu panggilanku, cukup Uas Lawang. Itu mo. Pendek gitu, lomo-lomo disa'bu Uas Lawang. Sudah hafal, jamaah? Uas Lawang. Hafalki namana penceramaya. Besok ditanyaki. Battu kullangngere' ceramah, battua. Tena, bua'na. Naeranna anjo ceramaya. Tena muko'rangi. Ah, sontaji hebat nampa manna arenna paccaramaya tanasseng. Pret. Paham aja kutengkau ngapa arei. Iya, susana tu kau lappalemba isi ceramah punna manna arenna anjo ceramaya tanu hafala. Iya, paling tidak u'rangi tongki. Jari moko membara' punna nia' caritangku kiu'rangi, kulle tongki palemba. Le'baka antu nakana Ustaz Lawang antu naccarama kamma nyamang baji' tongi. Toh? Akkulle tongi yakin tong, oh, Ustaz Lawang le'ba' kana anjo. Punna anjo nukana ja, le'baki nia' pacarama, pacarama nai, nai rong, nai. Ka rata-rata kamma jinjo ateta. Le'baki nia' pacarama, ingka nai injo pacarama apa? Coba tuke mae. Ka punna nikana to, le'baki injo ceramah Uas Lawang, na nakana kammanne, orang yakin punna nasseng tonja. Eh, iyo, Uas Lawang kana. Ya, betul. Dek, hafal Uas Lawang. Kalau tidak mau kita lupa namaku, buka YouTube channel Fans Uas Lawang. Nah, tangkis, Pak, di situ semua ceramahku ada ngasemmi di situ judulnya. Pertama kita berangkat dari kata mati. Mati. Apa injo mati, Pak Ustaz? Mari mai. Iya. Bah. Mari mai. Tahu ya? Ini Jakarta tuh. Nambaki lurang anne. Ya, santai-santai, santai jamaah. Nambaki lurang, ya, duduk, duduk. Iya, mantap. Lanjut. Anne matea sanna' tongi naero' amprotes-proteski. Ngapa injo namanting mate taua? Jari punna tena numate, langngapako? Lammantangko ngapa? Nakana baji' mate tena mate. Iyo, kalolo injako. Se're muka membara', manappangi birinna mami giginnu mantang. Mammentengko ta'jallomper mako. Anging jingirikangko nutappa nussu'mo. Ero' mako mate. Jari katena nakkulle tau mate, langngapako? Memang antu rupataua kakodinaji matea napikkiri. Tena nawa-nawai kana apa anjo baji'na nikanaya mate. Baji'na antu nania' nikana mate, jamaah. Kade' katena nisseng kana kepa anggenganna anne tallaska. Iye. Sebenarna anne matea punna iaja anjo bawang ninawa-nawa katenami bijaya, katakkullemmiki sibuntulu' bijaya, oke lah. Ingka punna niasseng tau karasu-rasu, poko ballis-ballis, nampa tena namate-mate, apa seng nukana? Eh, labburu-buruna, takamatu mami, ika tena kulle tau mate, keko tonji ngana tena tau matei. Jari baji'na antu nania' nikana mate itu batas. Kana nggennu nikau ri lino, nggennu jinne. Inilah mati, jamaah. Nih. Nakaningka ia injo bawang, Pak Ustaz, ngapa injo na tassinampe' nia'mo seng tau mate? Kuana tena masalah. Iya. Langsung masuk ya, Pak? Aduh, aduh, aduh. Kan bangunta. Alhamdulillah. Cocok kita tuh. Tau baji' mintu biasa nalangngere' ceramahnya. Ka kukana ga'gana bangunta, nakana alhamdulillah, cocok. Kadeng kananya maraenga ga'gana bangunta, nakana anu ka'jalanna. Tuh, jangan langsung takkaluppai. Anu jong dari anu kuballi, iya katai tu kami kuballi kupauang angko ga'gana ji kucini. Cak baji' tong itu biasa langngere' ceramah. Lanjut jamaah. Oh jamaah. Nakana, "Ngapa na tena kamma tau namari-mari mate, Pak Ustaz?" Kona itu nakana, "Ngapa?" Nakana, "Ka'de' takkala temo injo tau rajing dudu mate." Kukana, "Iya, nampa rajing ngasengko mana." Ngaseng pore, tena napa'bene kurangi bonena lino, nampa sanna' batenu ngaseng antambai, nanukulle tallang anne linoa. Anne lagi, Pak, rajingji taua takkabara' angkana mate, repa' jaki allangngere' angkana nia' masing tu mate, nakammaja ma'ma'na tau ri lino anne. Karena sebenarnya menurut data, jauh lebih tinggi angka kelahiran daripada angka kematian. Bayangkan, tasse're nene' mate, tassilosi cucunna lassu. Betul, betul, betul. Jari ka'de' tenapa namate-mate nene'na, napasilosi pang cucunna. Maka ngapami lino? Ballas kitto? Ballas. Iya, makanya teki injo kana ngapa namantinnia mate, ngapa naripakkamma mate, tena masalah. Ini jamaah yang selalu dirahmati dan dimuliakan Allah. Maka karena mati ini sudah merupakan kepastian dari Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Kabus mattallaska, lamate ngasengji. Semua yang hidup pasti akan mati. Kabus semua yang ngaseng, asala kabus. Pasti semua, asala semua. Pasti yang ngaseng. Mulai pantarka rungana tendaya. Rate ri teraska. Ilalang apa ri balla'. Ah, iya deh, balla'na tadi sa'bu, karate ri teraska, nakke minjo kodong. Eroki pada suro sa'bu kan ustaz, kapassami ustaz, kapo ustaz. Al-Quran cukup katakan, "Kullu nafsin dzaiqatul maut." Kabus mattallaska, lamate ngasengji, mau co'mo', mau rosok, apalagi reke-rekeji. Passadiai kalennu. Loloa lagi nakkulle mate, apalagi toaya, angngapami lolo toaya? Nia' tau lalo toa? Kipahangi injo lalo toa? Lalo toa? Rateang 70 tau lalo toamo. Punna 60, 70 tau toa antu. Jari punna rateang 70, allalo toami. Iami jadi kana toa dudung. Iya. Toa minjo nene'na anu, teaimi tu toa, tau dudummo. Ngapai kanu taimo pate ko umuru'na 80-mi. Deh. Punna 70 janggenna toaya nampa 80-mo, kanu 20 taummo jari dudu. Anjo lagi na toa dudumo na bambal inja. Yo biasa. Toa dudumi na tena sadara'na. Apa punna ja dudu maeng palece. Wih, pila' lalo nene'. Tapi muncul nene' pila' lalo. Nakana anjo giginna nakke timbo tasse're-se're. Nakke kapang lanynya' tasse're-se're. Iya anjo gigi lattimbo tasse're-se're, anjo la'busu' tasse're-se're. Namanya toje napaganti nene'na. Eh, pila' rungkangi nene'. Kami muncul nene' pila' rungka penguru. Ah, iya mutu nene'na na pila' kendi-indi kau. Ka naiki tindanna nipakkanai pila' lole, dede. Kesinnu mami intu more modele'na, mingka masinanu, masina dudumo. Betul, betul, betul. Iya, jari teaki angkana katerasa gini pisitta, nampa toa maki naki pila' ta'liwa-liwa. Boleh jadi pisitta terasa, mingka masinata, masina to. Masina toamo. Jari tenamo nakkulle sambarang nimangei, kau toa lagi punna toamo. Katemo sambarang poeng mae aloang ambi' nai' punna oto toamo. Iya, Pak. Kamma tong punna tau toa, tenamo nasambarang nimangei. Nimangei, niasseng mingka niannakke cocok i katoama. Anne tenamo kucocok kato. Punna paccaramaja na tau toa cocoki ka bagianna mantong anne poeng iya. Maeng rinni mate na nipau anne mate. Na tau toaya langngapaka poeng mate mami kau nutayang. Tekamma katte apa? Cocok injo? Cocoki, tau rungkaya kulle ji sere. Kanikana nene'ja parekanna matoaya. Mingka punna tau toa lassere keko poi mae, ka tenamo parekanna maloloa. Ya mae muntulu' angkana passami rong naung sallo bambala' jari tau toa, bareng la'bi umuru'na jari tau toa, nammotere' rungka. Antekamma carana. Kammaji angkana lanraji intu toa bambala', nikanamo tau toa bambala' ammoterang. Iya, makanya pila' toa tau pila' sadarki. Karena reppe' sannaki intu kamateanga, Pak. Reppessi. Jari punna anjonjiki ri gau' bajika nabattu a'jalatta, alhamdulillah. Bajiki sabu-sabu'na, bajiki kabara'na, kanna anjongki ri gau' bajika mote. Mingka punna anjongki ri panggaukang tenaya bua'-bua'na, ri tampa' kodalakki mate. Kodi sabbu'na, punna nikana nene'na anu anjongi ri anua mate. Ri apaya? Issengko. Kana kewa. Anjo bajina tommo nikana, "Weh, kemae motere' ni anu?" Ni masigi ka? Apa nakkulle no? Ka sanggenna karaeng toa. Pila nikana te'maki mae Jumakka, poso maki. Nasanna ero. Injo pa Jumakka nganjo. Ibaji'na tau. Jai kana karaeng taua. Nene'na, injo ri pa'jumakkang tena. Kemae motere' anne? Kana lettong. Tau nakkulle. Nikana memang temo mangene nikka jai tau. Mingka nakana ka tena riolo, tena riolo, lettonna. Jari sanna' toi jallana cini' lettong. Nampa tena tong ero' diboko, na tong dallekang. Nampa nussemi tu punna anjo pore joge irate kan jirawa panontong sampe silissara. Antamaki tangnga kasipekangi. Nasaba nabubu pa'mai'na. Ammari tau a'joge ia anra'ba. Niparessai kodong ka nene'na anu ngapai? Apa poeng? Mari mai. Takkabara'mi kana moterengi dallekanna lettong. Kodina sabbu'na. Iya kan? Ka punna ri masigi aja. Insya Allah. Contoh ji, jadi masigi ka baji. Atau ri paccaramangai. Makanya jamaah sekalian, punna nisadari angkana lamate taua, reppeski ri kabajikanga. Insya Allah. Tidak ada satupun makhluk di dunia ini yang bernapas lalu kemudian dia tak mati. Mana pun inaiki, jabatan, tak ada jabatan, pangkat, tak ada pangkat, banyak uang, sedikit uang, apapun modelta, di mana pun kita tinggal, sadi-sadia taua mati. Harus siap mati. Jari inne mae nikabusu' niballakianne, anu lanibokoi ja, toh? Anu lanibokoi ngaseng ja. Makanya iaminjo nakke kupappangajarrang mae ri parangku tau, termasuk batanna kalengku. Anne apa-apa niballakianne ri lino, anu lanibokoi ngaseng ja. Jadi parallui nipa'matu-matu siagang barang akkulleki napasalama' sallang moko membara' ri katallassang labattua. Semakin jaini apa-apa heba' niballaki, semakin haruski nipake gau' baji'. Teaki enneng kana pila hebaki apa-apanta ri lino, pila kipakeji poeng appanggaukang langngerang kapanrakang ri ahera'. Iya. Contoh, jamaah, kita bisa beli mobil, kulleki malli oto. Tidak semua orang bisa beli mobil. Jaji tau kulle anynyewai oto, tapi tena nakabus taua kulle ammalli oto. Betul? Iya, ketika kita bisa beli mobil, pa'matu-matu memang minjo. Barang antekamma gara-gara katteji malli oto, najai tongi injo mae tau tena kulle malli oto, angkasiaki kasia'na dongko otoa. Anne nia' tau kulle malli oto, napari'ji pattampo-tampoa. Betul, betul, betul. Iaminjo toni nupake borro-borro. Tea' mako. Anu tenaja nakkulle nierang mate injo otoa punna nipake ja borro-borro. Borro-borro. Mingka rattunna nia' otota, na nia' tau parallu kodonge, tau susa kodonge, tau ero' nipalimbang kodonge, tau pepassanna kodonge, sarai koncina. Tena ngapa, tabe konci, tua' mami bensinna. Tidak ada masalah, Pak. Jangan sampai oto tena tau bensinna nualleangi. Na tena tong nupaingaki ka tau karo-karo anne tau pepae. Tau la'mana' bainenna. Nampa bensin tipis ilalang. Nampa tena nupaingaki. Riallaki mate lalang, a'manaki riallaka bainenna. Betul, betul, betul. Tantu ikauji siagang motere' nakalarroi. Ka tau tena bua'na patanna oto. Anu tena bensinna patea kana-kana. Betul. Jadi paingaki kana toa mami bensinna. Tak ada masalah. Iya. Jadi, baji'na punna paski ammake oto nia' tonto sadia otona. Makanya teki tampa punna nasare kala'biang karaenga die. Nia' barang-baranta, nia' apa-apanta biasa-biasa mi, Pak. Semakin jai apa-apa niballaki, haruski semakin kamma injo sipa'na asea. Di, semakin dunduki, semakin nangaiki tau. Baji'na tu papointa, oh, taua, nia' antu doe'na ingka ri baji'na. Jai doe'na antu ingka nabana, nia' baji'na mo nakamma. Nanjo mae. Ditampo. Jade'na, nakua apa mana jade'na mana tampo? Apa njo? Tena nangai to. Ih, jari intu punna tampo taua oke ri. Tea maki kana katte tena ngai Karaeng Allata'ala mantongang tuncalle punna tau tampo kana nangge'mi kalenna nia'mo kala'bianna battu ri tau maraenga. Teaki tampo. Ngapa nanilarang taua tampo? Karena Allata'ala ancallai tau tampo. Wah. Innallaha la yuhibbu kulla mukhtalin fakhura. Sikana tojenna antu Allata'ala, sannaki nacallana, sannaki nakurisinna ri sesena tau tampoa, nampa napakatinggi kalenna.